ХӀинжа-ГӀалахь Исинбаева Еленин цӀарах хиллачу стадионан цӀе хийцина. Оьрсийчохь спортхочун ле буьйлабелча, тоххара хилла «Труд» цӀе юхаерзийна цунна. Товбеца баттахь дуьненан адам ду элира цо, ткъа шена елла эскаран майоран чин номиналан ю бохура. Испанерчу Тенерифе гӀайре тӀехь яха ша дӀаяхана бохучу зорбанашкахь баьржина хаамашна Исинбаевас йина реакци иштта яра: «Болх беччехь ехаш ю со», аьлла комментари йира спортхочо. Цу хенахь оппозицин политикан Навальный Алексейн тобано дӀахьедира, Тенерифехь Исинбаеван долахь 3 миллион евро мах болу хӀусам ю аьлла. Ткъа дуьненан юкъарчу Олимпийн комитетехь хаам бира, оьрсийчоьнан спортхочо кхидӀа а болх бийр бу цхьаьнакхетараллехь, хӀунда аьлча цо къобалбеш бац буьззинчу барамехь Украинан дуьхьал болийна тӀом. Цхьа а зӀенаш ца хилла цунна тӀеман министраллица аьлла. Исинбаева Елена ечу атлетикехь дуьненан исторехь уггар дукха титулаш яьхнарг ю. Волгоградехь дуьнен чу яьлла ю иза. Цуьнан да дагестанера ву. Спортхочо дуккха шерашкахь къобалйира Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран политика. Масала, 2012-чу шарахь харжамашкахь цуьнан векал яра иза. Ткъа 2020-чу шарахь Конституци юкъа тӀетохарш дечу белхан тобанна юкъа а яхара. Цара аьтто бира Путин урхаллехь яьккхина хан юхаяккха. Оьрсийчоьнан эскаран майор чин делира Исинбаевна 2015-чу шарахь. Цу хенахь дира цо контракт тӀеман министраллица 5 шарна. ЦСКА-н ечу атлетикан инструктор дарж делира. 2023-чу шеран чиллан баттахь Исинбаева Украинан санкцешка яьккхира Оьрсийчоьнна чугӀортор къобалдарна. 2017-чу шарахь ХӀинжа-ГӀалара «Труд» цӀе йолчу жимачу стадионан Исинбаева Еленин цӀе елира. Регионера тайп-тайпана къийсараллаш дӀахьо цигахь. Хуьлу иштта юкъараллин гуламаш. Масала, 2022-чу шеран зазадоккху баттахь кхузахь гулам дӀабаьхьира, Оьрсийчоь Украинан чугӀортар къобалдеш. Кху шеран товбеца баттахь Исинбаевна ле буьйлабелира Оьрсийчоьнан хьаькамаш, пачхьалкхан зорбан гӀирсаш, цо шен позици хийцарна. Стадионан цӀе хийцар тӀеделира Меликов Сергейс. Цо къийтира цунах шен дахар, шена хилларг, хиндерг Исинбаевас республикаца цкъа а доьзна ца хиларца. Ткъа ечу атлетикан спортхочо кардонера де дӀахьедарш стадионан цӀе хийца бахьана ло, и дика сигнал ю, элира цо. ХӀинжа-ГӀалара стадионан цӀе хийцарх Исинбаевас комментари йина яц. Шен Оьрсийчуьра болх дукхахберг Дагестанан шахьарца ца бузура цо, Волгоградца бузура. Шен спортан карьера кхузара дӀайолийнера цо. Кхуза юхаяьллера иза 2011-чу шарахь Монакохь масех шо даьккхина. Бакъду, кхин а ши шо даьлча Исинбаевас дӀахьедира пачхьалкхера дӀаяха лууш ю ша аьлла. Вай гӀалахь паргӀат ваха хьелаш дац. Вай цхьаьна а хезаш дац, куьг ластийна дитина вай, кхетадора Исинбаевс хӀетахь. Дагестанехь тахана буьсуш бу Исинбаева Еленин цӀарах Хив-Эвлахь урам. Чувекехь спортхочун сий деш хӀоттийна стелла а ю. Оцу объекташна Ӏедалхоша хӀума дийр дуй хууш дац.